Антон Адыяков школада ӱгренчеткендӧк арғыстарынаң хада Таштыптағы училищезер экскурсия кил парған. Ӱгредіг заведениезі кӧңніне тың кірген. Ол пеер ӱгренерге килерге сағыныбысхан. Іҷезі тоғыр полбаан. Училищеде хазыхтар ойын палаларға ӧнетін пӧлік пар. Анда маляр паза ӱчік-сад тоғынҷызы специальностьтар алып аларға чарир. Ӱгренерге 1 чыл 10 ай. Антон ӧзімнернең айғазарға тың хынча, іҷезінең чӧптезіп, ол профессияны таллап алды. Пічіктер алчатхан комиссияда оларға ӱгренҷілер хайдағ оңдайларда чуртапчатханын чарыда чоохтап пиргеннер. Общежитиеде ӱр ниместе ле тыхтағ тоғыстары иділ парған, мындох библиотека пар, столовайда хаҷан даа татханнығ чиис поладыр. Тасхар спорт тиріглері турғызыл парған, олар сах андох Антонның хайиин тартханнар. Аның спортнаң ынағласчатханы харах кӧзінде. 16-ҷы профессиональный училище хаҷаннаң трактористтер паза аал хонии техниказын тыхтаҷаң слесарьлар тимнепче. Пу кӱнде олар прай даа тоғыс пірігістерінде читкіҷелер. Ам пу чыл піске пиргеннер ам лесниктер тимнирге, мастер лесного хозяйства, лесопарковый ещё. Вот аны, тігі ниме, аны пирділер. Трактористтерді тохтадыбыстылар пока, 2 чылдың. Тігі ниме, поварларды 3 чылға ӱгретчебіс. И нимелерді, строительлер, строительлер прай чирде кирек. Хоза азылған специальностьтар санында ниме олар тікчең тирігнің операторы. Андар хызыҷахтар алысча. Олар 6 ай ӱгренерлер. Саника Бытотова іҷезінең чӧптезіп, пу тоғысчы специальностьха ӱгреніп аларға чаратхан. Піске наймағат училище пар, ырах парарға кирек чоғыл. Саника минің ӱзінҷі пала мында ӱгренер. Пастағы палалары мында тоосханнар. Пір пала швейное дело тоосхан, а ікінҷі пала штукатур-маляр. Чыл сай училищезер 75 кізі алысча. Олар иблерінең ырах парбин, кирек профессия алып алчалар. Соонаң кем дее армия парча, кем дее ӱгренізін анаң андар узаратча, кем дее тоғынча. Конкурс улуғ нимес тирге. Если пістің цифра полза 25 пала, піс 30 алып алчабыс заявление. Вот иди алып алчабыс. Ну, и то піске чахсы. Вот, анаң кӧрчебіс, кемнің чахсы аттестадын, анаң ол паланы алып алчабыс. Пірее профессия, ниме, особенно хайда пирчебіс права тракториста и машинаның, че автомобильдің, андар неле матап полғаннар килчелер. Анзын піс табырах чыып алчабыс. Алынҷа хайығда СВО араласчыларының палалары. Оларны иң пастағылар санында алчалар. Ідӧк чуға хоныхтағы сӧбірелердегі паза хазыхтары ойын оол-хыстар хайығдалар. Пістің прай ниме тикке, ахча тӧлеп ниме пірдеме итпинчебіс. Прай ниме пістің мында пар. Ну, мында столовая пар, общежитие пар, прай ниме. Учительлер прай читісче, мастерлер читісче, техника читче. Хотя піс ремонттарның постоянно итчебіс. Но ол прай ниме пар. Ӱгренерге мағат. Так что киліңер пісер алдыра. Пастағы кӱндӧк 16-ҷы профессиональный училищеде ӱгренерге хынчатхан читі кізідең сурыныс пічігі кірді. Алексей Боргояков, Леонид Карачаков, хабарларға.